Happy Easter, meinisin. Kinisou ngeni Kot ren an tong, an umoumoch ngenikich. Ei popun a tufich ach sipwe chiechi fengen lon ei ran mi wesewesen enletin auchea. Ai luku lon unusen fonufan, chommong, chommong mwichefel, iwe ra chufengen ar repwe celebrate-ini unusen ei weekend, usun chok kich ikenai. Ach etto ikei, iwe sipwe chok pwarata ach enletin kinisou, ach mwareiti Samach Kot ren amwararen an ei chen ngenikich meinisin. Ika pwe Kot ese chen, sise tufichin uta mwemi lon ei ran mi auchea. Upwe tirow won Samach Kot mi auchea, mi tufich ren ach uta mwemi. Nge iei lamotan me masouen an Kot chen ngenikich. Ua no nepwin ewe, ua no ekis nengeni kapasen Kot alongolong won ewe topic Friday me Saturday. Ua liwin sefalito, a kasiwin. Ia chok mommot ikanan, ia reni Swindon. Ia usun ewe repis. Ika ipwe ipwele afalafal, iwe ipwele kapas eis, ia itan ei beach, iwe ke ua apasa. Iwe a eta iek itan ewe beach, ewe emon mwan poron a asokkono itan ewe beach. Nge kinisou chok pun ei chenin Kot ngenikich mi amwarar. Upwe chok wato eu wokisin ach sipwe nennengeni usun nonnomun kich aramas me nom. Iei mi wor noun Paipel, iwe sipwe suk ngeni Kolose sopun 2, wokisin 13, 14. Era wokisin 13, e kan apasa, me nom, oua mano lon pekin ngun pokiten oua tipis. Pwal pokiten oua chon lukun Israel. Esap nom remi an Moses kewe alluk. Nge iei, Kot a amanaua kemi fiti Kraist, a amusano ach tipis meinisin. Me lom, nonnomun kich chon ika Gentile, sia mano lon pekin ngun pokiten kich chon tipis. Ese nonnom rech an Moses kewe alluk. Nge Easter, Kot a amanaua sefalikich fiti Kraist, a amusano ach tipis meinisin. Won irapenges, Kot a amusano ach tipis meinisin. Sotuni won ei ekiek, won ei aewin wokisin. Pwe kich sia fen mano lon ngun. Nge Kot a amanaua sefalikich fiti Kraist. Usun met ena mak, He's alive. Kraist a manausefan, pwal i usun chok kich meinisin, ekkewe sia luku Kraist, sia pwal manausefan lon pekin ngun. En mi silei pwe lon ngun ka manausefan? Lapalapan an Kraist amanaua sefalikich, wokisin 14. O amwala makkan ach kewe niwinimang mi fiti, mi mak fiti allukun kewe. A angei senikich meinisin o chufelireta won ewe irapenges. Jises, popun an tori fonufan, aewin, pwe Kot a men wesewesen tongeok. Iei wewen an Jises etto fonufan, pwe Kot a men wesewesen tongei chon tipis. Kot a men aputa ei men tipis, nge Kot a men wesewesen tongei chon tipis. Iei wewen Jises a tori fonufan. Aruan popun an Jises tori fonufan, pwe sia fen mano lon pekin ngun, nge epwe amanauasefalikich. Mi wor ei kapas eis ngenikich. Met auchean om war? Met auchean om etto lon ei weekend? Seni ewe Friday tori ikenai, ap Easter. Mi wesewesen ennet pwe ei ran epwe eu ran mi meseik me pwapwa ren ekkewe ir mi ngasala ren Kraist. Ika pwe kese mwo ngasala, iwe ikenai epwe affata ngonuk pwe Jises a angei ach tipis meinisin, chufelireta won ewe irapenges. Ekkewe ru mettoch e fis won ewe nanew lon ewe Friday. An ewe chon sola ika chiechian Jises ewe respond. Jises, kese mochen chechemeni lupwen kopwe tolong lon muu? An Jises respond ngeni ewe chon sola, ikenai ka fitiei lon paratis. Ina pwe seni, ai luku 2005 ika 6 ngeni 2024, iei. E chok pwangala ai tori ikei lon Easter pokiten ewe COVID-19. Nge iteitan ier sia chufengen ach sipwe alletata pwe Jises a mala fan itach meinisin. Upwe liwinsefaliti mwo ena wokisin 14. Ena wokisin 14 ka apasa, o amwala makkan ach kewe niwinimang mi mak lon ewe taropwe, fiti allukun kewe mi u ngenikich, a angei senikich meinisin o chufelireta won ewe irapenges. Jises a angei senikich ach kewe niwinimang meinisin mi mak fiti allukun lon ekkewe taropwe. Angei meinisin, chufelireta. Aruan ai kapas eis. Fite om niwinimang ika om tipis Jises a chufelireta? Fite tipisin aramas Jises e chufelireta won ewe irapenges? Angei senikich meinisin ekkewe mi mak lon ekkewe puk, fiti allukun mi mak, iwe a angei chufelireta. Amwala makkan ach kewe niwinimang mi mak lon ekkewe puk. Lon puken Pwarata sopun 20, wokisin 12, ekkewe puk repwe sukula, mwirin pwal eu chok puk epwe pwal sukula. Iei ewe puken iten chon manau. Ewe non ena fansoun, ekkewe mi malo, ekkewe aramas kis me tekia, repwele uta fan mesen ewe Samol nge epwele apungur, alongolong won met e mak lon ekkewe puk. Era pwe ekkewe puk repwe sukula, mwirin a pwan suk eu chok puk. Ekkei puk, puken ach foffor meinisin epwe sukula. Iei met sipwe kapung ren ach ewe Samol le soponon. Ekiek mo won ena ititin. Ina popun mi lamot me aucheani wewen om war. Auchean Kraist ngonuk. Epwe sukula ekkewe puk, iwe ekkewe ir mi mak ar foffor lon, iwe repwele kapung. Pwal pungun kapung lon ena fansoun, iwe feilo ngeni ewe ekkesukun. E mei wor ewe kuna ese wor saspen. Ese pwal wor amwot. Pwe tipis chok. Wow. Iwe ap ese mak itan lon ewe puken manau, iwe epwe feilo lon ewe ekkesukun. Ekkewe puk epwe sukula, puken ach kewe foffor. Lon ei wokisin si mochen share, alongolong won met Kolose e pwarata ika Paul e pwarata lon puken Kolose. Me lom, oua tipis puk, oua mala lon pekin ngun pokiten oua tipis. Pwal pokiten ami chon lukun Israel. Ese nonnom remi an Moses kewe alluk. Nge iei, nge malon me manausefanin Jises, ika Kot a amanaua kemi fiti Kraist, a omusalo ach tipis meinisin. Amen. A amoela met ach foffor mi mak lon ekkewe puk. Wewen, kosap kapung. Ese wor om foffor mi ngau. An Kraist amoela, makkan met e mak lon ekkewe puk fiti allukun. Wow! Ita ururun masouan Easter, sipwele chok etto, hallelujah, hallelujah! Pwe sa fen ngasala. Ua mochen ekis kapasala won ena ititin. A omusala ach tipis meinisin. Lon ei Paipen, e pwarata pwe meinisin tipis Jises a moni. Won irapenges, Jises a moni ach tipis meinisin. A pwal fat lon ei Paipen pwe ren ach luku, sia manau esemuch. Kot a omusala ach tipis meinisin. Kolefel 103, wokisin 11 ngeni 12. Ika apasa, iei usun ekkewe lang ra tekia seni fonufan. Iei usun an tong enlet a tekia ngeni chokkewe mi nuokusiti. Tongen Kot tekia seni lang. Pwal amuchano ach tipachem sise tufich ne awewei unusochun an Kot tong ngenikich. Lapalon ach sise tufich ne awewei, pwata Kot e tongei kich aramas tipis, nge kich chon tipis ngeni Kot. A iei usun meseran a toau seni apilen, pwal iei usun an Kot a toauala ach tipis meinisin. Ika usap tongeni le saseni welo ngeni losap. Monukon fonu, sia weri, sise tongeni tori lesopwonon matau. Nge lon ei Paipen a pwarata pwe ina usun an Kot angei senikich ach kewe tipis, a toau senikich. Nge ika pwe iei lapalapan tekian an Kot tong ngenikich, angei ach tipis a toauano, nge io epwe alunato? Wow. Lon puken Rom, upwe chok alleani ekkoch wokisin epwe prove-ini ngenikich. Lupwen Jises a angei senikich ach tipis a chufelireta. Iwe iei esap chuen wor liwinin tipisin chokkewe mi nonnom lon Kraist. Ese chiwen wor liwinin tipisin ekkewe ir mi luku Kraist. An Kraist ewe mala me manausefan fan iter. Nge ese chiwen wor liwinin tipisin. Ipwele apasa ei nge ina pwisin achoukemi. Pwe ina ach naorini. Tori soumas ina ach naorini. Jises a mala fan itan tipisin naneu, ikenai feilfeilo chok Jises a moni. A mala 2000 years ago, ua uputiw lon 1972, manamanan an ewe mala a naf ngeniei pwal naf ngeni lesor. Pwal ekkan repwe tapweto mwiri, repwe pwal naf ngenir manamanan an Jises mala fan itan tipis. Sise chok menemen ren an Jises mala fan itan ach tipis. Sia poputa, Kot, amusano ai tipis. Sise chok menei an Jises moni ach tipis, nge lupwen sia ipweipwe ngau puri tipis, iwe sia poputa ekieki pwe Kot ese kunakich, Kot ese moni, Kot kese mochen kopwele amusano ai tipis. Efelein an Kraist ewe moni ach tipis, me ach omusomus ngeni Kot a musano ach tipis. Nai upwe pwongi ei mwirin. Nge musonon an aramas tipis e musano ren ach luku an Jises ewe angang won ewe irapenges mi unusoch. Sise menei an Jises ei mala, wewen sise mo luku pwe Jises e mala fan itach. Ika pwe en mi enletin luku pwe Kraist a mala fan itom, en epwe wor om apilukuluk pwe om tipis kana ra musano. Nge ika pwe ke mi chok luku pwe en aramas tipis, iwe kese eani manau esemuch. Pwe liwinin tipis mala. Manau esemuch eu niffang e nom lon Kraist. Nge pun ren ei umoumochun Kot, iwe sia eani manau ren ach luku. Sise eani manau ren ach omusomus, Kot amusano ai tipis. Nge sia eani manau esemuch ren ach luku an Jises ewe mala me manausefan fan itach. Wow. Ina mwo fen lulula. An Charles yo. Wade mokala na tena na falefa. Fan chommong sia sura eu Jon sopwun 1 wokisin 9. Are sia pwarata ach tipis mwen mesen Kot, Kot i mi alukuluk o pung epwe apwonueta an pwon, amusano ach tipis o amwaelo ach pungungau meinisin. Fan chommong sia mwal sia ekieki pwe eu pwarata Kot amusano ai tipis. Ach pwarata ach tipis mwen mesen Kot, ach tipeu ngeni Kot pwe Kraist a mala fan itan ach tipis meinisin. Nge sia ekieki pwe sipwele, Kot amusano ai tipis, iwe a extend-ini manamanan chan Jises ngonuk. Usun chok ua pwarata, Ngang uputiw lon 1972. Nge Kraist e malo fite fite ier ise kuna Kraist. Nge manamanan chan Jises ewe tori fansoun ia uputiw, pwal tori ami ekkana kinder, mi pwal naf ngenikemi manamanan chan Jises. Esa longolong won ai Kot amusano ai tipis. Nge musanon ai tipis e ka longolong won ai luku an Jises ewe malo fan itei. Iei popun me rei pwe Easter eu chok fansoun kinisou. Eu chok fansoun mwareiti Semach ei Kot ren amwararan an chen ngenikich. Mi wor ewe kapas eis lon Rom sopun 8 wokisin 35. Meta epwe tongeni aimukich seni an Kot ewe chen mi torikich lon Jises Kraist? Ekiek mwasal won ena. Mi wor eu mettoch epwe chuen aimukich seni ei chenin Kot lon Jises? Ika pwe Jises a moni ach tipis meinisin, mi chuen wor och mettoch epwe aimukichelo, nge lupwen sia luku sia eani manau esemuch? Ekkana wokisin eti seni ena wokisin 35 a esor. Esap mo pwal malo epwe aimukichelo seni ei chenin Kot mi torikich ikenai sia achema sefani. Ikenai sia chok achema usun meta Kot a fori ngenikich lon Noun we Anaemon Jises. Nge meinisin an Kot angang fan itach ngeni manau esemuch a fen wes. A fen chok wes me lom. Sia chok achema usun amwararan an Kot chen ngenikich. Aewin Jon sopun 4 wokisin 10 a apasa, iei wewen chen. Ese pwe kich sia echeni Kot, nge Kot a akkomwen echenikich, o tinato Noun Anaemon, pwe i popun pwe ach tipis kana ra musala. Wewen chen, sise echeni Kot nge Kot a echenikich, tinato Jises pwe ina chok eu popun pwe ach tipis kana ra musala. Popun an musala ach tipis, pokiten Kraist a malo me manausefal fan itach. Esap pokiten om Kot amusala ai tipis. Ach pwarata ach tipis mwen mesen Kot. Ach agree with meta Jises a fori won ewe irapenges. Umi kilei met Kot epwe afeiochukemi. Amen.